Selâm aleyküm. Meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ sayğılı teleseyircileri. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saatni bu studiyada biz qırımtatar tilinde yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile işğal etilgen Qırımda yüz bergen soñki adiselerni muzakere eterek alıp baracaqmız. Men hatırlatam ki, biz Canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız vaqtınca telefon nomeralarını taqdim ete. Bizlerge canlı şekilde telefon açmağa imkânıñız bar, 0 67 63 46 130, bu bizim Viber nomeramız. Bizlerge Viber vastası ile telefon açıñız. Fikirleriñizni ve sesiñizni duyurıñız, sayğılı arqadaşlar, çünki bu künleri işğal etilgen Qırımda yüz bergenler sadece Nariman ağa Celâlğa yapılğan ve onen da beraber tutuqlanğan diger qırımtatarlarımızğa yapılğan aqaretler degildir. Bu, bütün halqqa, yani bizlerge yapılğan bir aqarettir ve sesimizni duyurmağa, yayınlarğa çıqıp bularnı aytmağa, fikirlerimizni bildirmege bizim boynumıznıñ borcu dep tüşünem ve ATR telekanalınıñ yayınlarında biz künler devamında, elbette ki, işğal etilgen Qırımda deşetli bu vaziyetler aqqında susmadıq, susmaycaqmız ve yayınlarımıznı böyle mahsus yayınlar çerçivesinde devam etmektemiz. Skype adresimiznen de qullana bilesiñiz, atr noqta tv bizim adresimiz, buyurıñız, telefonı açıñız. Siziñ sesiñiz bugün em bizler içün, em apishanelerde qanunsızca tutulğan siyasiy mabüslerimiz içün çoq müimdir. Men yayınımnı böyle, ne yazıq ki, kene kederli ve deşetli haberlerden başlamağa ister edim. Tutulğan, demek, vatandaşlarımızdan ğayrı, bugün işğal etilgen Qırımda saba kene Tintüvlernen başladı. Alınğan haberlerge köre, Eldar Minseitov degen sabıq Milliy Meclis azası vatandaşımıznıñ evinde tintüvler keçirildi. Bu aqta özüniñ Facebook saifesinde em Qırım birdemligi teşkilâtı, em de Milliy Meclis azası, Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev bildirdi. Keliñiz, onıñ ne aytqanını diñleyik. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в Армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Bizler şimdi canlı bağda işğal etilgen Qırımdan milliy areket veteranımız, iştirakçimiz, faal Zodiye hanım Saliyeva. Zodiye hanım, selâm aleyküm, merabañız. Zodiye hanım, soñki haberler neden ibaret, tarif etiñiz bizge lütfen. Mına bugün biz kene işğal etilgen Qırımda saba tintüvlernen başlağanı haberini aldıq. Eldar Menseitov degen semetdeşimizni tutıp UFSB idareciligine alıp ketkenler. Şimdi bir de bir haberler barmı? O ale da anda bulunamı? Yani nenen suçlana, nenen qabaatlana? Malümatlarnen paylaşıñız lütfen. Haberim yoq, haber oldı Facebookta, bunıñ da soñu haberleri yoq endi. Amma men belliyim, bu saylavlar yaqınlaşa, soñ bu platforma keçti, onıñ neticesi şimdi çıqtı. Yani, yani siziñ fikiriñizce bu soñki künler içerisinde yapılğan basqılar bu Rusiye Devlet Dumasına olacaq saylavlar ve ötkerilgen Qırım platformasınen bağlı? E, men belgim öyle. Bu platforma olarğa pek tesir etti. Yani, ya böyleliknen ne yapmağa, ne köstermege isteyler, siziñce, bu sadece bu qorqutuv siyasetine kirgen böyle, yani repressiyalar dalğasımı, ya da başqa böyle bir maqsatlarnı taqip ete şimdi işğalciler? Ebet, o qorquzmağa isteyler, tınçtırmağa isteyler, boysundırmağa isteyler bizleri. Er vaqıt kibi böyle işte manalar tapalar. Bizi. Amma biz nasıl edik, öyle de turamız, öz yolumızda turamız. İç bu vaziyetten biz razı degilmiz. Halq şimdi özüni nasıl is ete? Siz mına halq içerisinde bulunasız, mahkemeler binası yanında özüñiz de bulunğan ediñiz o deşetli kün, dörtünci, beşinci sentâbr künleri. Mına halq içinde şimdi nasıl duyğular, nasıl isler, nasıl teessuratlar bar yüz bergen adiseler sırasında? Yani bunı nasıl qayd eter ediñiz, nasıl böyle tasvirler ediñiz umumiy vaziyetni halq içinde? Halqımız, boysunmağan halqımız, qaraman halqımız, kene ölen da vetanperver, özlerini serbest tutalar, ruhtan tüşmeyler. Bu bizim yaşlarımız da pek qoşuldılar, bu 20 yaşında, 30 yaşında balalar biznen beraber, bizge, biz olarğa örnek etemiz, olar bizge dayanalar. Men pek az qanday bu şige tali olğan şeyler men bilmesem. A böyle halqımız, nasıl diycem, qaraman halqımız. Mına, siziñ fikiriñizce, mahkeme binaları ögünde toplaşqan mına semetdeşlerimizniñ miqdarı, kelgenler yeterli edimi ya da daa çoq mümkün çıqmağa edi? Siziñ fikiriñizce, buna nasıl qıymet kesesiñiz? Nu, belkim bazar künü edi, onıñ içün pek çoq adam eto bilmegendir. No, bu, bu künleri pek çoq adam bar edi. Biz mına bu olğanda, bu Frankoda soñ qoşuldılar. Bu aqşamace bu yollar, nu, bizi mında quvaladılar Frankodan. Amma o qaçan endi avtobusnen alıp kettiler, bildiler, Kiyevskiy futbolistov ve Pavlenko alıp kettiler bu. Anda yüzer, yüzer halqlar keldi, eto, İçki rayondan, Sudaqtan, bu Bağçasaraydan pek çoq insan keldiler. Saat birgece sürdi anda. Amma bu tek advokatlar qalğan edi, olar dediler, siz ketiñ, biz mında qalayıq. Onıñ içün biz anda bu kimni aldılar avtobustan, oları qorçaladıq anda, işte, oları qarşıladıq. Siz de bu insanlar sırasındaydıñız, mına biz videolarda kördik sizni nasıl çekkenlerini anda, mında, siz narazılıq bildirdiñiz ve ilâhre, aynen diger vatandaşlarımıznıñ olğanı kibi. Yani, adiy mına kelgen, toplaşqan, sadece destek etmek, destek etmek içün mevcudiyetinen destek etmege kelgen vatandaşlarımıznı, yani sizlerge, siziñ fikiriñizce, ne içün böyle areketlerni qullandılar? Yani, toplaşqanıñızdanmı qorqtılar, İstemedilermi bunı böyle şekilde açıqlanmasını, kelmesi? Siz buna nasıl baqtıñız, nasıl qıymet kestiñiz? Ebet, olar istemediler. Bizim anda toplanğan baştatın keldiler bizim yanımıza, dediler, siziñ maskalarıñız yoq, bir buçuq metre. Men dedim, yahşı, biz şimdi tizilerik, bir buçuq metre aramıza tizilerik. Amma soñ olar, men bilmesem, baqtılar, tizilsek, bütün soqağını tolduracamız. Soñ bu ayttı, siz nege yapasız, miting yapasız? Men dedim, siz sebep ettiñiz, biz de keldik. Siz aytıñ bizim balalar qanda, soñ biz de amma öyle yapmadılar, soñ baqsaq avtobus ketirirler. Yazıq ki, daa bir oğlançıqı men qorçalap olamadım, uzaqça dedim, sen bar balam, anda Uzaqça ışın alıp keterler. Men bilesiz nege bu avtobustan aycelendim? Bu mart ayında bu bizim 25 balanı alğan ediler. Dedim, şimdi toldurarlar, alıp keterler Rostovğa, Qanda, Krasnodarğa. Men onıñ içün pek qasevetlendim. Dedim, kene böyle şeyler yaparlar dep. Nu, şükür, böyle yapmadılar. İBSke alıp kettiler. No, bir oğlançıqnı qurtarıp olamadım. Elimden aldılar, prâmo qoparıp neden aldılar. Ya olar boylu, metra boylu soyları keldiler yanıma. Böyle işte. Zaten o qadar mına siziñ anda qarşılıq köstergeniñizni, narazılıq köstergeniñizni biz canlı yayında kösterdik, kördik. Buna da aqiqaten de büyük cesaret, cesürlikke saip olmağa kerek. Vatandaşlarımız adından sizge teşekkürler de ayrıca bildirem. Yazudek hanım, soñra endi gece ögrengeniñizge köre Nariman ağa Celâlnı ve Aziz Asan Ahtemov qardaşlarğa bu diversiya maddesi boyunca işte suçlamalar, qabaatlavlar seslendirilgeninden soñra, yani teessuratlarıñız, fikirleriñiz neden ibaret edi? Yani böyle olacağını bekley ediñizmi asılda? Nu, böyle istemey, amma böyle şahsen olarğa degil, olar bizge mana Mına bizim balalar terrorist yaptılar, soñ zahvat vlast Şunıçün bilmeyim, bularğa da sant yapıp dam qoşarlar. Men bellesem, bular endi dam bir neler başqa-başqa şeyler taparlar, bizge uydurma lağaplar taqalar, çeşit bizge iftiralar taqalar. Nu, bu, men bellesem, saylavlar neticesi bu. Mına, siziñ fikiriñizce, Nariman ağa Celâlnıñ ve onen beraber daa diger vatandaşlarımıznıñ tutulması bizim milliy areketimiz içün ve bugünki davamız, bugünki küreşimiz içün ne qadar büyük bir darbedir? Yani bu ne añlamına, ne manağa kele? Bu pek balaban facia kene bizim başımıza kene qaç tane horandalar yandı kene qaç tane horandalarğa ateş tüştü decem bölen yanğın. Bu oğlançıqları men Narimannen ve Asanı bu Şevkat konsulnıñ cenazesinde körgen edim. Ertesi künü bu haber oldu. Bizim balalar, bizim balalar, bu arekette balalar, yazıq, men yürekten yanam. Nu, bu balaçıqları men o qadar yaqın bilmeyim, nas Narimanı bilem, ebet. Amma mına Nariman ağa Celâl aqqında laf etecek olsaq, onıñ şahsiyeti, onıñ figurasınıñ müimligi aqqında laf etecek olsaq, siz şahsen neni qayd eter ediñiz? Mına, Nariman Celâlnıñ tutuqlanması qırımtatar halqı içün ve Qırım davası içün ne manağa kele? Bu, başta bir qırımtatarı boysunmağan, vetanperver, pek aqıllı, istidatlı bala. Özü de pek dört balanıñ babası, pek insaniyetli, kerek kibi meclis azası diycem. Kerek, kerek kibi yolun da alıp bara, lafı da, istidası, aqılı, episi, episi begenem. Lâyıq bu oğlanğa meclis azası olmaya, amma mına böyle işte yaptılar bular. No, men bellesem, bu çoqa barmaz, bu kene de azat olunur. Bu dünya köterildi, dünya köterildi. Ya, mına bugün siz Qırımda bulunasıñız, biz Ukraina tarafından, yani mında bulunğanlar, liderlerimiz köresiñizdir, bilesiñiz, işte, büyük böyle şamata da köterdiler, kötermege de devam etemiz bu yüz bergen adiseler sırasında, işte, dünyanıñ reaktsiyası oldı ve ilâhre. Faqat bu sözlerden ğayrı nasıl beklentiler bar Qırımda Ukrainadan şimdi bu yüz bergen adiseler sebebinden, yani bir de bir yapa bilecegimiz şeyler barmı siziñ fikriñizce, nasıl areketler beklenile? Men bellesem, dan kerek hatta aytmağa, bizim tarafını tutmayı. Men kene aytqan edim, dan bir kere dan tekrarlayım. Bu Kravçuktan başlap bütün padişahlar Aylansınlar bizge endi yüznen aylansın, bizim tarafını tutsun endi çoq şeyler olar yapmadı. bar, şunçik yapsınlar. Bizim liderlernen körüşsinler. Olarnıñ elinde tanışlıq, bilişlik bar. Men belesem böyle, bizim evelki padişahlar neler ayaqqa tursınlar da, qoşulsınlar bizim halqqa. Bizim liderlerden aqıl da, men öyle sayam. Ve Zudiye hanımnı milliy areket veteranı olaraq, milliy areketimizge büyük isse qoşqan insan olaraq ve bu uzun, meşaqatlı, pıtraqlı yolda çeşit türlü deşetli adiselernen qarşılaşqan siz, Bugün bu vaziyette halqımızğa ne aytar ediñiz? Yani siziñ fikiriñizce biz halq olaraq, qırımtatar halqı olaraq bu yapılğan areketlerge, bu deşetli vaziyetke nasıl bir cevap bermelimiz? Bu cevap neden ve nasıl şekilde olmalı? Men beylesem, böyle birlik olmaq kerek, destek bir-birimize yapmaq kerek. Bellemesinler, Alibeylige keldiler, biz kenara turarıq, amma çoqsu halq bizim tarafdaşımız, amma daa uyanmay kerek. Men öyle çağıram, qoşulıñız, keliñiz, mına kene şınçıq başlandı Povestkalar keldiler, mına bu 58 adamlarnıñ neleri, mahkemeleri olacaq. Olarğa da el tutayıq. Mına böyle yar sekizinden başlap endi er kün bu mahkemeler olacaq. Hizb ut-Tahrir deylerim, ne deylerim, kelmege kerek. Destek etmek kerek, soramaya kerek. Bir sorap, o yardım ete adamğa. Selâm aleyküm dep, de men belesem böyle. Kenara turıñ, keliñ. Destek etiñ. Men de siziñ bu çağıruvlarıñızğa qol tutam. Ve soñki sualim, Zude hanım, ya mına bugün tutulğan Eldar Menseitov vatandaşımıznı tanıy ediñizmi? Zira o, sabıq Milliy Meclis azası eken ve Mustafa ağa Cemilevniñ mahkemesinde, sözde mahkemesinde şaatlıq etken imayeci tarafta. Bile ediñizmi bu insannı, yani malümatlarıñız barmı onen bağlı? Yoq, yazıq ki, men o oğlannı tanımayım. Böyle onı öyle yahşı tanımayım. No, olarğa da, o ailege de Alla sabırlar versin, azatlıq tileyim. Amin. Çoq sağ oluñız, Zudiye hanum, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniz içün Alla sizlerge küç, quvet bersin. Eşitmey qaldım, ne yazıq ki, ğaliba bağ üzüldi. Zudiye Saliyeva, milliy areket veteranımız bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatam, dörtünci, üçünci ve dörtünci sentâbr künleri işğal etilgen Qırımda tutulğan Beş semetdeşimizden üçüne, olar sırasında Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman Celâl, Asan ve Ahtemov qardaşlarını dörtünci noyabr kününe qadar apiste bulunuv qararını çıqardı işğalci mahkeme, yani böyle sıñırlanuv usulını belgiledi. Olarnıñ üçüni de sözde diversiyada işğalciler böyle mesnetsiz ve esassız qabaatlavlarğa köre şimdi olarğa böyle şübelerni seslendirdi. Elbette ki, bütün dünya, biz ve Nariman ağanıñ özü de mahkeme salonında aytqanına köre, iç kimseniñ şübesi yoq ki, bu davalarnıñ uydurılğanı ve esassız olğanına, aynen dünyanıñ da bu mesele etrafında şübesi olmağanı kibi ve bu kün saba kene de işğal etilgen Qırımda yañı tintüvler ile bağlı haberlerni aldıq. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ bildirgenine köre, bugün saba Eldar Menseitov degen vatandaşımıznıñ evine işğalciler basıp kirdi, onı evinden. alğan soñra FSB binasına alıp ketkenler. Mına şimdi bizim rejissörlarımız Eldar Menseitovnıñ fotosını ekranlarıñızğa çıqardı ve onıñ fotosını köre bilemiz. Semetdeşimiz şu añ alınğan haberlerge köre daa FSB idareciligi binası içerisinde buluna. Biz nevbetteki musafirlerimiznen daa bağlanmağa tırışacaqmız ve olar bizlerge bu meseleler etrafında da tafsilâtlı malümatlarnı berir dep ümüt etem. Aytqanıma köre, aqiqaten de bütün dünya şimdi bizim semetdeşlerimizge qol tutalar. İşğal etilgen Qırımda yüz bergen deşetni açıqlap, oña narazılıq bildirmekteler. Ukrainanıñ yaqın ittifaqdaşları olğan ülkeler sırasında Kanada da bar ve bugün Ukrainada Kanada elçiligi Rusiyeni tezden işğal etilgen Qırımda tutulğan bizim semetdeşlerimizni azat etmege çağırdı. Keliñiz onıñ, olarnıñ tsitatalısını beraberlikte Twitter saifesinden diñleyik. Канада засуджує затримання Нарімана Джеляла і чотирьох інших кримських татар Службою безпеки Російської Федерації. Вони просто реалізовували своє право на свободу вираження та зібрань. Ми закликаємо Росію негайно звільнити їх і усіх українських політв'язнів. Avropa Birligi de, sayğılı arqadaşlar, işğal etilgen Qırımda yüz bergen adiseler ile bağlı özüniñ narazılığını bildirdi. Bu aqta Avropa tış işleri boyunca temsilci Peter Stano yazıp keçti özüniñ resmiy saifelerinde. Onıñ tsitatasını şimdi diñlemege teklif etem, buyurıñız. Європейський Союз засуджує обшуки в незаконно анексованому Росією Криму, в результаті яких Росія затримала п'ятьох лідерів кримських татар Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Нарімана Джеляла, Шевкета Усінова та Асана Ахтемова. Європейський Союз вважає, що відповідно до міжнародного права затримання є політично мотивованим і незаконним. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ millet vekili, Golos firqasından millet vekilimiz Rustem Umerovnıñ aytqanına köre, Ukraina Yuqarı Şurasında Rusiyeni tezden qırımtatar siyasiy mabüslerimizni, qırımtatar siyasetçisi ve faal Nariman ağa Celâlnı ve tutulğan diger qırımtatarlarnı azat etmesi içün böyle bir qarar qayd etilgen Ukraina Yuqarı Şurasında ve Umerovnıñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda andaki sözde uquq qorçalayıcı organları qırımtatarlarğa ve Ukraina vatandaşlarına qarşı repressiyalarnı quvetleştire, repressiyalarnı çoqlaştıra ve olardan çoqusı qırımtatarlardır. Olarnıñ, demek, qayd etken bu postanovleniye, bu qararında, bu maruzasında Ukraina Yuqarı Şurası böyle talaplarda buluna. Keliñiz, onıñ esas maddelerini baqayıq. Засуджуємо здійснені 3 та 4 вересня 2021 року незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, представників корінного народу Криму. Вимагаємо від Росії як держави-окупанта виконувати свої зобов'язання відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, припинити переслідування корінного кримсько-татарського народу та негайно звільнити Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усінова, Нарімана Джеляла та інших затриманих представників кримсько-татарського народу. Наголошуємо, що цинічне викрадення і незаконне затримання кримських татар це розправа за участь у кримській платформі. Звертаємось до національних урядів і парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та їхніх парламентських асамблей із закликом засудити нову хвилю репресій. Biz ile şimdi telefonnen bugün tutulğan Eldar Menseitovnıñ advokatı Refat bey Yunus bar. Keliñiz, onı selâmlayıq. Refat bey, selâm aleyküm, meraba. Aleyküm selâm. Refat bey, tarif etiñiz, qaydasıñız, ne ola, Eldar Menseitov ile bağlı malümatlar neden ibaret? Buyurıñız. Selâm aleyküm, men rusça aytam, yahşı, чтобы всем понятно было. Вчера, вчера, 7 числа, в 9 часов вечера в доме у Мансеитова Эльдара Кемаловича был произведен обыск. После производства обыска сотрудниками правоохранительных органов Эльдар был вывезен в неизвестном направлении. Вот со вчерашнего числа вот, вот по настоящую минуту информация о его местонахождении и какие мероприятия с ним проводятся, нам, нам пока неизвестно. На данную минуту было подано обращение во все возможные инстанции, в том числе и э, в ФСБ э, в России, и в Управление ФСБ по Республике Крым, и в прокуратуру Республики Крым было подано сообщение о том, что э, о необходимости информирования о местонахождении э, Эльдара Кемаловича и о проводимых его участии мероприятиях, а также подано ходатайство о управлению ФСБ э, информационного характера о том, что у них заключено соглашение, и э, прошу допустить в случае проведения с ним каких-то мероприятий, процессуальных мероприятий, прошу допустить для этих мероприятий участие, участие адвоката. Вот на, сегодня, на данную минуту еще информации о его местонахождении не поступало. Мы обратились через, э, через 102 в отдел полиции, дабы получить какую-то информацию о его местонахождении. Э, управление ФСБ и прокуратуру. Вот пока на данную минуту информации нет. Да, Я по вашим оценкам... Здания УФСБ. Угу. По вашим оценкам, какова... информацию. Э, по вашим оценкам, какова вероятность того, что он находится в управлении ФСБ по Крыму? Э, через дежурную, через дежурного диспетчера здесь в управлении ФСБ я уточнил его возможность нахождения здесь в управлении ФСБ. Дежурный мне сообщил, что в управление ФСБ его э, не доставляли, где он находится, ему неизвестно. Ya tintüv keçirilgeni aqta siz nasıl ögrendiñiz? Sizge Eldar bey özü telefon açtımı ya da siz kelgende endi Eldar bey evinde yoq edi? Дома, дома был, дома был. Когда к нему приехали, он был там с супругой. Как сказала мне супруга, там провели обыск, после этого забрали какие-то личные вещи, убедились, что в доме, кроме его и его супруги, никого нету, ну и вывезли его, вот, как я уже сказал, в неизвестном направлении. А супруги не сообщили, на каком основании проводится обыск, не предоставили никакие документы? Никаких документов, никаких сообщений, никакой информации до сегодня, до данной минуты еще не предоставили. А, по вашим оцен оценкам, Рефат бей, какова вероятность того, что Эльдара Менситова также могут приобщить к уголовному делу, возбужденному по Нариман ağa Джелялу и э, другим нашим соотечественникам Асану и Азизу Ахтемовым? Ну, все возможно. Я пока еще не, не готов дать какие-то вот в этом плане какие-то... Алло. Да-да-да, алло, eşitemiz, buyurıñız. Слышно? Да-да-да, ebet. Да? Э, я говорю, все возможно, поскольку вот у нас на, э, на протяжении двух-трех дней вот именно по вот этим мероприятиям проводятся подобные обыска, подобные а, задержания людей, поэтому я, я не исключаю такую вероятность, но какую-то, какие-то прогнозы сейчас делать ну, угу. будет, наверное, все-таки неправильно. Я не... Aslında... Большая. Поскольку я говорю, что у нас, у нас я смотрю, что на, на протяжении последних вот трех-четырех дней подобные мероприятия сотрудниками ФСБ и иными правоохранительными органами проводятся. Yani aslında bunı nasıl e, ne yapmağa mümkün böyle vaziyette? Bu elbette ki bu normal bir şey degil. İnsannı evinden çıqaralar, tintüv keçireler, belli olmağan istiqamette alıp keteler ve olarnıñ qayda olğanı ile bağlı iç bir malümat yoqtır. Siz çeşit türlü demek idareciliklerge telefon açasıñız, ögrenesiñiz, olar yoq deyler, amma insanlar kördi, bir yerge kene de olarnı alıp kettiler. E, demek ki evinden çıqardılar, tintüv keçirdiler. Yani bu ne demek ola, ne içün siziñ fikiriñizce gizleyler qayda olğanını e, fikiriñizce? Алло. Алло. Алло, алло. Алло, Рифат bey, Алло. eşittiñiz? Здесь очень плохая связь просто. Очень плохая связь. Рифат bey, давайте я тогда... Вы слышите сейчас меня? Сейчас, сейчас. Да, я продублирую свой вопрос. Э, скажите, а, чем опасна эта ситуация, когда проводят обыск в доме а, у нашего соотечественника, в данном случае у Эльдара Менсеитова, вывозят, и мы не знаем, где он находится. Вы сказали, что вы уже обращались в различные инстанции, где говорят, что такого человека у них нет. Вот чем это грозит, чем это опасно и что значит эта ситуация сейчас? Ух, э, чем опасно, я вам сказать не смогу. Ну, я думаю, что каждый из нас понимает, что когда сотрудники полиции приходят с производством каких-то мероприятий, и при этом после этого не сообщают об этом о его местонахождении ни родственников, ни адвокатов, которые приняли поручение на их защиту, для того, чтобы с их участием проводить. проводили все необходимые следственные мероприятия, вот, дабы дать нормальную, правильную консультацию, обеспечить защиту вот в ходе проведения этих мероприятий и не допустить какие-то применения каких незаконных мер, да, вот как вот предполагаем, в том числе и мы, поскольку это у нас уже есть уже такой опыт, что сотрудниками вот были также вывезены до этого тоже наши ребята. После этого, вот я насколько, насколько мне известно, они уже после этого отказались, по какой-то причине отказались от адвоката по соглашению. И вот как мой коллега до этого, я вот видел комментарий его, указывает на то, что в ходе судебного процесса по избранию меры пресечения он поддержал поданное следственным органам ходатайство об избрании в отношении него меры пресечения в виде содержания под стражей. Но это как бы это, ну, это край абсурдно. Ни один здравомыслящий человек не пойдет на это без какого-либо давления со стороны властей, со стороны правоохранительных органов. Вот именно вот этим эта ситуация опасна, поскольку человек, который вот остается в неведении более трех, двух, трех дней, остается без защиты, без поддержки, ну, он может просто, как говорится, морально быть сломлен. И mm-hmm. подписать тех документов, которые, конечно, в дальнейшем они могут использованы, в том числе против, его, против него самого. Çoq sağ oluñız, Refat bey, biz ile bağlanğanıñız içün ve malümatlarnen paylaşqanıñız içün. Biz bu vaziyetni taqip etecemiz ve ümüt etemiz, nevbetteki yayınlarımızda siznen daa bir kere bağlanırmız ve belki endi Eldar Menseitovnıñ qayda olğanı ile bağlı bir de bir malümatlar peyda olur. Aqiqaten de bu vaziyet nenen deşetli ve nenen qorqunç, bu aqta advokat Refat Yunusov da kene daa bir kere aytıp keçti, çünki semetdeşimizniñ evden çıqarılıp, qayda olğanı ile bağlı iç bir malümatnıñ olmaması şimdi, şu an, şu daqqaları, şu saniyeleri oña qarşı psihologik ve fiziologik basqı yapılğanı ola bilecegi ihtimalı añlamına kele. Yani işğalcilerniñ olarnı gizlemesi, aynen Asan ve Aziz Ahtemovlar hayırdaşlarına yapılğanı kibi, olarnıñ üzerinde şimdi işkence yapıla bilecegi añlamına kele ve bu vaziyet qorqunç. Advokatnıñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımnıñ çeşit türlü işğalci instantsiyalarına endi muracaatlarda bulunğanlar, anda Eldar Menseitovnıñ qayda olğanı ile bağlı iç bir malümatlarnı bermeyler ve atta biz bilmeymiz, bizde böyle insan yoq, dep aytalar. Bu vaziyet aqiqaten de çeşit türlü telükelerni doğura. Şimdi Eldar Menseitovğa qarşı bir de bir basqı psihologik ya da fiziologik ceetten yapıla bilecegi ihtimalı bar. Aynen aytqanım kibi, Asan ve Aziz Ahtemovlar qardaşlarına olğanı kibi, çünki em olar, em Nariman ağa Celâlnıñ gecege qadar qayda olğanları ile bağlı iç bir malümatlar yoq edi. Soñra, nevbetteki kün ise biz sanki dersiñ Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ böyle qabaatlavlarnı qabul etkenleri ile bağlı videonı kördik. Amma o videoda ne sözler, ne cümleler, ne ifadeler olarğa ait olmağanı ve bu aytılğanlarnı metinden oquğanları açıq ve aşikâr şekilde körüne. Aynen o sebepten olarnıñ yüzleri de qapatılğan edi, biz videolarda köremiz. Ne içün yüzleri qapatılğan? Sual, elbette ki, birinci. Ve bu daa bir kere olarğa qarşı psihologik ve fiziologik basqı kerçekleştirilgeniniñ isbatıdır, dep aytmağa mümkün. Ve aynen böyle vaziyette şimdi Eldar bey Menseitov de ola bile. Ümüt etemiz ki, öyle degildir. Ümüt etemiz ki, oña iç bir basqı, iç bir işkence şimdi yapılmaydır. Ümüt etemiz ki, oña daa bir cinaiy böyle büyük bir dava açılmaz. Amma şimdiki vaziyet böyle körüne ve çoq telükeli körüne. Biz bu vaziyetni taqip etecekmiz ve nevbetteki yayınlarımızda advokat Refat Yunusovnen bağlanmağa tırışacaqmız, Eldar Menseitovnıñ qayda olğanı ile bağlı bir de bir malümatlar peyda oldımı yoqmı dep. Bekir ağa Mamut, Milliy Meclis azası bizlerge şimdi qoşula. Bekir ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. Bekir ağa, Qırımda şimdi vaziyet nasıl, siz nasıl tasvirler ediñiz yüz bergen soñki eki-üç kün içerisinde adiselerni? Ebet, açıq-açıqtan körüne, bu basqılar kenişlenmekte. Vaziyet kerginleşmekte. Bunıñ, ebet, bir qaç maqsatları bardır, deyim. Bizge kene hatırlatma isteyler, bu bizim Qırım evimizde kim şorbacı olğan, bir taraftan, ekinci taraftan, Men bilmeyim, tap o qadar vatandaşlarımız esas bermegendir, olarnıñ nevbetteki sefer daa da ziyade bir qorquzuv areketleri alıp barmaq içün nevbetteki öyle areketler. No, bu sefer tapıp çıqarğan şeyleri, ebet, pek, ne deyim işte, hucur, taacipli, ebette. Bir taraftan baqsañ, bilesizmi, men ister edim, bu olsun gaz, suvmı, soñ mına bu elektrik ağlar, ağlarnı közetken hızmetlerin bir jurnalların baqsa edik de, köz taşlasa edik de, anda ne qadar avariyalar, ne qadar böyle bozuvlar oladır, aceba? Ebet, men endi sadece bu teñleştirem, işte, mında insaniy faktordan, insan faktorından tış böyle bir fikir, fikir yürsetmeye tırışam. Böyle tıştan baqacaq olsañ ve insan qarışqan anda, bilmeyim, olar onı birden aytmağa başlamadılar, biraz soñra, em anda patlatuv olğanda işitkenler bir yerde yazılmağan edi. Onıñ içün böyle şeyler, men bellesem, er kün olmaqta. Dünyanıñ bir insanlarnı qıdırğan bir teşkilât bar. Men olarnıñ malümatını işitip şaştım. Künde yedi adam coyula eken. Ve bu oluyıcı olmağanmı, olğanmı, olmağan şey etrafında o qadar bir şamata qoparmaq ve insanlarğa nisbeten böyle bir şefqatsız munasebet bildirmek, olarnıñ qorantalarına degil tek özlerine, qorantalarına öyle bir zarar ketirmek, basqı yapmaq, işte bu, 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 bu vaziyetke, bu yapılğan şeyge ne, bu, aytayıq, aydı bir küçükmi, büyükmi bir qaza, qaza, qazaçıqqa doğru bu, bu qadar yayğara qoparmaq doğru edimi degen, ebet, sual doğura. Endi insaniy faktorğa kelecek olsaq, ebette, başından körünip oturdı. Eger de, misal içün, bu, bunı yapqan hızmetler aqlı eken ve olarnıñ öyle bir şübeleri bar eken, ya siz er şeyni şu özüñizniñ bu, bu, bu işlerniñ ceryan kodeksi, yani protsessual kodeksi boyunca yapıñız da, insanlar isteymi advokat, ciberiñiz, qanda alıp ketkenlerini aytıñız, böyle bir raat-raat protokollarını körsetiñiz, böyle bir tekrarlamaz isteyim, işte, basqı yapmañız, insanlarnı qorquzmañız, öyle bir psihologik basqılar yapmañız, er şey açıq-aydın, normal bir protsessler boyunca olsun da, er kes emin olsun, e, bu doğrumı, bu yoqmı, bu yalan, uydurmamı ya da kerçekmi. Bu protsessual bir-biriniñ artından bir sıra bozuqları, ebette, olarnıñ qabaatlanuvlarında ve yapqan areketlerinde biñ şübe doğdura. Bekir ağa, Gülsüm hanım. E, şunı soracaq edim da, bugün men Qırım gazetasınıñ saifesinde yayınlanğan bu soñki adiseler ile bağlı haberler ve böyle bir muracaatnı kördim. Yani bu muracaat aqqında ne aytar ediñiz? Bu muracaat kimge ve onıñ neticesinde şimdi neni, kimden, nasıl reaktsiyanı almağa kerek? Kimge daa çoq muracaat etmeli, kimden nasıl bir yardımlarnı talap etmeli fikriñizce? Sualiñizni tolusınen eşitmedim. Eşitkenime köre, siz bizde muracaatımız aqqında ğaliba söz yürsetesiz. Ebet, o normal reaktsiya, çünki bu sefer bizim mında yarımadamızda halqımıznıñ arasında eñ belli bir öyle cemaat erbabı arasına olarnıñ darbesi tüşti ve bu endi ne deyim işte bir sıñırdan keçüv kibi bir şey, çünki Nariman beyni tanığan adam ebette onıñ tasilini, onıñ terbiyesini, onıñ tecribesini, onıñ tabiatını, onı aytqanlarını, yapqanlarını yahşı bilgen insan bu oña qarşı suçlanuvlarnı onıñ şahsiyeti ile iç de bağlamağa aqılına kelmez. Bu aksi şeyler, tam ters şeyler. Onıñ içün işte biz mına bir sıra arqadaşlar Bu muracaat ile bizim cemaatımızğa muracaat etkende, bu vesiqamız ile biz ebette istedik bu şeylerni körsetmege ve cemaatımızdan işte kene de birlik-beraberlik olmasını, bu şeylerge şübesiz, büyük şübenen baqqanlarını ve bu şeylerniñ tübünde uydurmalar büyük uydurmalar ola bilecegini közde tutmalı, dep bu şeylerniñ, yani episi bir halqımıznıñ yüreginde ve qafasında er alda büyük çoqluğınıñ göñlünde elbette doğru fikirler dep bu vaqialarnıñ doğru añlavı dep tüşünemiz ve bu bizim tünenki bu Nariman beyniñ safdaşları, dostları adından cemaatımızğa doğrulanğan muracaatta bu şeyler elbette eñ evelâ qayd etilmekte. Bekir ağa, siziñ fikiriñizce, qırımtatar milliy areketimiz içün, yani umumen davamız ve küreşimiz içün Nariman Celâl kibi bir sımanıñ tutulması ne qadar büyük bir darbe? Aha. Alo, alo. E, eşittiñizmi sualimni? Üzülgen kibi oldım, yoq. Eger eşitseñiz, men, men sualni kene de soñunu eşitmedim. Nariman aqqında kene de laf devam etmekte. Men aytmaq isteyim, bunı yapqan insanlar, ebet, Narimannıñ emiyetini añlay ediler ve oña bir sıra endi, bilmeyim, bu yedi, yedi buçuq yılnıñ içinde yapılğan, onı, onı, onı şahsiyetinde, onı özüniñ alıp baruvında körgen bir sıra oña nisbeten açuvlalarnı, açuvlını, gıddanı, bu, demek, ebet, o, onıñ yapqan işlerini olar, elbette, iç de qabul etip olamay ediler ve bir nasıldır bir manamı, sebepmi qıdıra ediler. Elbette, oña siyasiy ceetten bir qabaatlanuvlar çıqarmağa bu pek ağır ve pek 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 ağır degil, amma onı da yapa bile ediler, amma mında belki daa da ziyade şamata çıqar edi. Onıñ içün onı sadece böyle bir cinaiy işte qabaatlamağa tırışalar. Bu, elbette, bizge çetten baqqanda bu intiqam aluv kibi, ebet, körünmekte. Sensiñmi, demek, böyle yapqan, sensiñmi bir şeyden saqınmayıp platformağa barğan, sen bu o qadar bundan evel onlarnen çeşit yerlerde çıqışlar yapqan, içtimaiy ağlarda yazğan, anda da çıqışlar yapqan. Sen ne, özüñ endi öyle bir asıl da bir havfsızlıq bir sayesinde olğanıñ sezdiñmi? Mına saña dep işte oña bir böyle keskin areketler yapıp, şahsen onı da ebet qorquzmaq peşine tüştiler ve onı da ebette ne deyim, bu işniñ olar tırışacaqlar, iç bir bu qarşı çıqışlarğa, bu beyanatlarğa, bu dünya cemaatçılığı sesini inkâr etip, elbette, bu işni tırışacaqlar soñunace alıp barıp ve böyle bir nasıldır bir addiy, sanki tırnaq içine alam, cinaiy iş içün, ebet, cezalamağa tırışacaqlar. Maqsatları öyle ve bunıñnen kerçekten de çoq körümli, çoq faal, çoq qorqu bilmez şekilde mında halqımıznıñ arasında çalışqan böyle bir yetekçi cemaatnıñ, cemaatçını bu alandan, bu cemaat işi faaliyetinden onı, elbette, cıştırmağa tırışalar. Bu milliy davamız içün büyük darbemi, fikiriñizce? Alo. Alo. Alo, eşitesiz? İşitmey qaldım. Alo, Bekir ağa. Yoq, yoq, tekrarlañız daa bir kere. Bu millet içün ne dediñiz? Büyük darbemi, yani milliy areket ve davamız içün çoqmı büyük darbe, ne añlamına kele? Ebet, men onı endi qısımınen ayttım. Mındaki, ne deyim işte, bu areketimizniñ, bizim cemaatçılığımıznıñ faaliyetiniñ qaysı bu vaziyetnen razı degil, onı zayıflaştırmaq, onıñ faalligini ögüni almaq, onı tırışmağa, sıfırğa tüşürmek, er kesni lâqayt etmek, kimse kimse içün ses çıqarmaycaq, qorçalamaycaq, iç bir işlerge kirişmeycek. Mında bazı insanlar bunı olacaq saylavlarnen de bağlaylar. O, mende belki böyle sebep de bardır işte. Er alda mında Belli ki, Nariman bey yaqında Kiyevden qayttı ve tekrarlap aytam, işte, bu kene de oña bu soñki yapqan aqiqaten de cesürligi içün böyle bir ondan bir intiqam almaq ve kene de oña da şahsen Ve başqa bir faal bizim cemaatımızğa mında Qırımda kim üküm süre, kimi qolunda akimiyet, kim mında insanların tek degil de toplu bir milletniñ, yani bizim Qırım milletimizniñ taqdirine tesir etmek, idare etmek qabiliyeti qolunda. Mına bunı körsetmek Elbette, maqsatlardır ve bu sırada, tabiiy ki, olar añladılar, eñ büyük, siz aytqandayın, darbeni kerek eñ körümli mındaki yetekçilerinden birisine endirmege, onı çetleştirmege. Ve biz köremiz ki, olar da öyle belkim sayadırlar, bilmeyim, olar bir qısımı işte maqsatlarına dersiñ yettiler. Ketişat da körsetir, bu arqadaşımız bu aqiqaten de mında pek itibarlı Bizim olğan insanımız Nariman beyge daa ne kösterecekler? Allağa şükür, onıñ işinen bizim safdaşımız mına Emine Avamileva da oğraşa, abulqat olaraq soñ mına çoq faal kelip kirişti. Bizim dostumız ve belli abulkat Nikolay Polozov, men, elbette, mından bir, ne deyim işte, bu işte bir olarnıñ biraz artqa keçip de, tayıp da bu işni bıraqacaqlarına inanmayım, amma mında bu abulkatlar çalışqanı, Elbette, eñ evelâ bu ceryanı, olarnıñ mına bu çıqışları, izaatları bu işniñ, ümüt etem ki, aşkâr etip ve kene de em halqımızğa, em daa da keniş bir cemaatçılığına, şu cümleden halqara institutsiyalarğa da, cemaatçılıqqa da olarnıñ bu aydınlatuvları vaqtında barıp, bizde tek şimdi ne qala, bu yaqalanğan ve apishanege bıraqılğan bizim vatandaşlarımıznıñ ve, elbette, şu cümleden ve Nariman beyniñ de taqdirini Tam timinen er kün işte ne olğanın, nasıl olarğa qarşı areketler yapılğanın bilip turacamız. Bu, bunı bilmek, demek, doğru bir hulâsalar çıqarmaq ve buña ait bir doğru areketler yapmaq, bu endi bizim tarafımızdan, bizim cemaat, cemaatçılığımız tarafındandır. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamut bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise soñki haberlernen siznen paylaşmağa isteyim. Jurnalistikanen oğraşqanı içün Taqip. İşğalciler Seitlerde yaşağan cemaat jurnalisti Ayder Kadırov daimiy şekilde çalışqan maşna tamirlev stantsiyasına teşkerüvnen keldi. Bu aqta haberlerni biz aman-aman bir saat evelsi aldıq. Sabadan yerli polis hadimleri onıñ polis bölügine barıp, laf etmege Davet etkenler, o qarşı çıqqan soñ bir saat içinde kelmesi içün resmiy celpname yazıp berdiler. Azırlanıp advokatnen beraber barmaq içün vaqıt az olğanı içün advokat barmamağa tavsiye etti. Bundan soñ STOğa cinaiy qıdıruv merkeziniñ hadimleri kelip, tamirlev merkezi qanunsız çalışqanı aqqında şikâyet alğanlarını bildirip, teşkerüv keçirmege istegenler. Malüm olğanı kibi, Ayder sentâbrniñ dörtünde cemaat jurnalisti olaraq Aqmescitte FSB idaresi ögünde hırsızlanğan beş qırımtatarı qayda olğanını bilmegen insanlar yaqalanmasını çıqarğan edi. O kün 58 insan tutuldı, olar arasında Ayder Kadırov da bar edi. Çoqusı insanlarnı karantin qaidelerini bozğanında qabaatlap memuriy protokollar tizdiler. Yaqın künleri bu protokollar endi baqılmalı ve Ayder Kadırovnıñ özü oña qarşı yapılğan bu basqılarnı böyle izaatladı. Keliñiz onı diñleyik şimdi. Govorit, proverять dokumenty. Ya govorю, na çto i s kakoy tselью? On govorit, vıborı skoro, malo li, может, vı tut vzrıvçatku delayte ili çto-to takoye. Govorit, to est vaşi, kto vaşi lüdi raboçiye, kto oformlen, kto ne oformlen. Ya govorю, ÇP oformleno, vse kak bı dokumenty est. On govorit, pokažite dokumenty. Ya govorю, oni u otsa. Ya govorю, on privezet. Potom ya opât spisalsâ s advokatom, ona govorit, bez sootvetstvuющих bumag na proverku v planovuyu i neplanovuyu ne imeet prava. Vot teper pod priehal sotrudnik OBEP, pravilno ya ponimayu? Suhanov Vadim Yuryeviç i govorit, çto postupila jaloba, jaloba, da, vı skazali? Informatsiya postupila o tom, çto moe STO rabotaet nelegalno, bez dokumentov i bez vsego ostalnogo. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной части, со, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Как-то так. Но я расцениваю это как давление конкретно в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права они меня задерживать, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали, сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, ну, Грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Mında aslında qoşacaq da bir şey yoqtır. Semetdeşimizniñ özü onı yapılğanlarnı basqı, qabalıq ve qorqutuv olaraq izaatladı, aytıp keçti ve buna asıl da iç bir şübe yoqtır. Dörtünci sentâbr künleri zaten FSB idareciligi yanına kelgen vatandaşlarımıznı nasıl şekilde onlarca vatandaşımıznı, aman-aman altmışqa qadar vatandaşımıznı nasıl avtobuslarğa yüklep alıp ketkenlerine bütün dünya şaat oldı, kördik, iç bir şekilde yüzbergenlerni köstermemege, iç bir şekilde yüzbergenlerni bağırmamağa, seslendirmemege talap etken işğalciler aynen böyle şekilde seslerni bastırmaq içün basqı areketlerini, repressiv areketlerini qullanılmaqtalar. Ve bu adiselerni aydınlatqan semetdeşlerimizge de qarşı endi çeşit türlü taraflardan ya iş taraf basqılarnı yapmaqtalar. Ve izaatta, semetdeşimizniñ Ayder Kadırovnıñ izaatında, vatandaşlıq jurnalisti, hatırlatam, bunı yahşı da eşittik. Sayğılı arqadaşlar, biz yayınlarımızğa devam etemiz. Şimdi küçük bir teneffüs, soñra bu studiyada sizlerni menim meslekdeşim Ayder Murtabayev selâmlaycaqtır. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız. Bir saatten, Allah qısmet etse, körüşkence, ATR telekanalınıñ ekranları başında işğal etilgen Qırımda yüz bergen adiseler, deşetli adiselerni, yayınlarnı devam etemiz, köstergen yayınlarnı devam etemiz. O sebepten men hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız, bizlerge telefon açmağa imkânıñız bar, sesiñizni duyurmağa imkânıñız bar, narazılıqnı bildirmege ya da yüz bergen adiseler etrafında fikirleriñizni ifade etmege imkânıñız bar. Buyurıñız, bizge telefon açıñız. Siziñ sesiñiz em bizler içün, em de apishanelerde bulunğan semetdeşlerimiz içün çoq müimdir. Körüşkence.